Kelapa merupakan salah satu sarana upacara bagi umat Hindu, khususnya di Bali. Salah satu jenis kelapa yang paling sering digunakan dalam upacara yakni kelapa gading atau bungkak nyuh gading. Mengapa kelapa gading banyak digunakan? Begini penjelasan Jero Mangku Kendra. Kalau bungkak, bungkak nika secara umum nika, kalau bungkak untuk durmangala biasanya dipakai bungkak nyuh gadang. Kalau bungkak gading dipakai di prayascita nika nggih. Unsurnya mungkin tetap niki istilahnya dari warna niki, dari warna ni istilahnya untuk membersihkan alam wah sama suah kénten. Nah, kalau kasturinya itu macam-macam niki, tergantung jani mungkin kénten. Jadi kasturi ya bungkak biasanya ada yang kasturinya sesuai dengan warna. Kalau bungkak tu dianggap lambang Wisnu, letaknya di utara, utara biasanya ada yang bungkak, apa adané, mabucu papat. Kalau gading nika karena unsurnya kuning nika, nika ada yang ngasturi segitiga, ada yang ngasturi menurut uripnya pitu, artinya mabucu pitu. Nah, itu tergantung dari tingkatan karya juga nggih. Nah, nika biasanya secara umum, biasanya kasturi itu macam-macam ada, ada yang kasturi tiga bucu, énten ya, istilahnya bunter, wénten ni kadi nika kénten. Mungkin désa macara mungkin nggih, di désa lain mungkin dia lihat cuma dipotong kénten, ulet dia kénten. Nah, wénten macam-macam nika kalau, nah, nika menurut tiang nika nggih, kalau dia bilang dur kénten, apa ke Tanjung Batis, durmangala betén, ada nak ngorang kénten. Yang tiang lebih condong melihat dari warna, warna benang yang dipakai. Karena unsur merah adalah berarti adalah lambang pertiwi, gadang itu lambang bang, putih itu lambang akasa. Yang jelas ya bhur buah suah yang kena kénten. Dan kénten yang tiang tahu, lebih condongnya tiang seperti itu kénten. Menurut filosofinya, bungkak nyuh gading merupakan simbol untuk nyomia kekuatan sad ripu atau sifat keraksasaan. Selain itu, bungkak nyuh gading juga sebagai simbol kekuatan air sukla. Bungkak nyuh gading juga sebagai simbol kekuatan tirta mahamerta dan sebagai simbol atau niasa kekuatan Dewa Wisnu. Berdasarkan filosofi tersebut, bungkak nyuh gading biasanya digunakan dalam upacara manusa yadnya, seperti pada saat upacara metatah sebagai tempat potongan gigi. Bungkak nyuh gading juga dipakai sebagai sarana melukat. Di samping itu juga digunakan saat upacara resi yadnya, terutama untuk banten prayascita. Pada upacara ngaben, bungkak nyuh gading digunakan untuk adegan dan banten dius kamaligi. Sedangkan dalam upacara dewa yadnya, bungkak nyuh gading digunakan untuk banten prayascita, banten mulang dasar balé, dan mulang dasar bangunan suci. Adapun makna bungkak nyuh gading adalah sebagai linggih kekuatan suci Ida Sang Hyang Widhi Wasa tatkala mulang dasar bangunan rumah, merajan, dan sebagainya. Bungkak nyuh gading juga sebagai sarana penglukatan atau penyucian dan lambang triloka, yaitu bhur loka, buah loka, dan alam suah loka. Selain itu, bungkak nyuh gading juga digunakan sebagai perantara untuk mengembalikan panca mahabhuta ke asalnya, seperti waktu nganyut adegan ke sungai atau ke laut.